Idol, oh. Tingnan nyo, alisin ko, ah. Snow. Oh, snow, oh. Oh, snow. Oh, may snow. May snow sa loob ng bahay namin, mga idol. Oh. Tingnan nyo to, ah. Snow. Oh. Parang bulak. Oh. Dami yan. Oh. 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 Comment na lang mga idol kung ano to, ah. Ito. Oh. Dami yan. Oh. Thanks for watching video. Like and share. Please subscribe. Comment na lang mga idol kung ano to. Oh, bulak ba yan? Bulak sa walling. Like and share na lang mga idol.